Ke sungai Panunyo diarahkan ninyo berjalan sama seorang sedang berjalan jalan juo jalan bertambah jauh juo berjalan telitak-litak telitak telele cuk kacang menjalang junjung. Oh berjalan taitak telele baalang menjalang gunung inyo berjalan tarwi juo indak tu bilang lamo bana maalun sajo badan. Baadu sana menggantung cerita kita minggu dulu. Tunggulah di minggu nangkawesua yang akan kita buka balik cerita baru ya. Dengan bukalah YouTube Sinar Padang Official. Alah silabule anak labu lah nampak buah malang silabule anak labu orek lah nyawa do larang jauh batang lanyato orek lah nyawa do larang jauh batang lenyap ngaton onan tadilah kaset olah nombor lah satu Okinilah kamasue kambang oka nomor lalu ora bana larang rantau dia lah jangan
duta anak saja mulai masuk sekolah. Ndak ada tinggal sekali jua tetap dapat juara satu. Odisinan kalau kau dipandang nak guna dia tong lama baru mengecek datuk santai. Oh kebetulan bana makawan di badan awak orang seminggu lahir ada kemasuk tes polisi boleh kini bawa ke Padang. Oh boleh kini kita bawa ke Padang. Baik itu kata badan datuk santai mandanga kata cuy itu mengecek si am telata onde nak kandung nak danga bana. Oh danga kata masih maan bunyi dangakan di badan Bustami lai ko nak namuang masuk polisi. Baik itu kata badaninyo. Oh baru bakato badan Bustami. Oh apa dengan bana kama disaran Pak Ambo namu Ambo indah pandai membantah Pak Ambo indah do pandai membantah. Mandanga kato cuy itu lasana ngati si am talata. Kalau iyo sabantu itu ndak disiko di palamu. Nambini si am talata nana si alata idang mola makan awak dahulu. Bali monyo samo makan nyo makan di meja tamu. Ndak lama sudah makan selesai makan yo minum marokok sebatang seorang tuan. Oh marokoknya sebatang seorang di sinan. Kalau kau dipandang lah selesainya marokok jadi ba'a di sitam telata yo ku awak kabarangke. Oh mandanga kata datuk santai jadi sobat kata si am telata barangke ke Padangnya hari itu. Oh kalua loto di kanangnya barangke lo si am talata nan cie si am talata nan cie bini badan si am nan seorang badan si Bustami tuan. Onan seorang badannya abuyong Bustami dua to arah ke Padang. Di sinan kalau dipandang nan toko ada orang nama jago. Kok rumah jale bakunci barangke nyo dari bangko la Padang nangkanyo tuju. Ndak para luati di paibo pinta boleh kan ndak balaku ala bajalan noto tadi menuju daerah mae olah kota la Padang. Oh sedang di jalan kita bilang indak to etong simpang jalan indak to bilang kampung nalawe.
Nak dibilang kampung cie-cie Oto berjalan tarwejo kurang minyak ditambah minyak ko awi bulie baranti ba itu jo nabi so Enak di sikodo di palamo to berjalan tarwiju di mana oto tiboan tolataan sampai ke Padang tibo di Padang oto tadi tiba di Padangnya oto tadi satu tiba pae oto di Padang di sinan kalau kau di Padang otandonyo sampai ke Padang alaman nurunnya si tinjau lawi ndak lama sesudah itu lah nampak pasar Banda Bue tuan sila sabalai Banda Bue orami malaki pukul 2 hosawa lawe bani sekete pajarang sajo pa tanamannya tuan ndak lama kita bilangkan di sinan kalau dipandang marah oto sekali marah ke gawang Padang ndak lama kita arahkan di sinan kalau dilie lah sampai ke gawang Padang di mako tinggal badan napak tinggal di sabalik rel kereta api tuan tinggal di sabalik rel kereta api ndak guna to etong lama sampai ke rumah badan napak satu sampai tampek datuk santai oto terletak di tampeknya lah turun orang kesadonyo turun sekalian si am terletak cukui bininya sekalian serato buyong Bustami satu lah turun dari oto nyo naik kate rumah satu tiba di hati rumah duduk lainnya di kurisi satu lah dua satu lah duduknya di kursi tangan sampai anak meja walau Bustami bersanang hati mande di kampung nantakan Tuhan maalun ninyo dan sadang duduknya sadang duduk juga sadangnya duduk di kursi bakato badan datuk santai onde danga di sobat ambo mengantuk iko kamar tempat tidur lalu lah sobat lain nak nyolai barisu anak tanggung jawab ambo
Ba itu kata Datuk Santai Yona malam semalam itu ala lati dua sarumanya Tuhan Malalati dua mapa asar rumahnya indak dietong lalu malam mobana sekalok lalu hari siang tandonyo hari kasiang ma badarak badarum darum bunitem yang rang balari tersingkok bentuknya ambun nampir tabi si matahari na pagi sepagi itulah jagoinyo sarumahnya jago lalu kalau dipandang bakato sekali si am tadi yoinyo si am lata-lata mano di kawan badan amo yola namo la Datuk Santai Makok sobat sabananyo abean anak disiko elo-elo ambo barangke kini kabangko pulang kabangko kini ju Iko mapiti motingan kok kurang piti untuk anak tambah di kawan dulu sama laki piti tibo dari ambo telepon saja piti kurang barak kurangnya ambo tambah sobat Piti tinggalnya badannya si am talatapai mengecek kabake anak nambah namu buyong Bustami hati-hati nak buyong Baraja hati-hati latihan polisi jangan sadang latihan main-main Ojan badanang main-main yo sabatu Baraja Oba itu bana katoinyo mandanga kato dari apa terima kasih banyak banyak Oh terima kasih Pak banyak-banyak ambo indak kemain-main ambo sabatu betul Baraja Pak Oh babaliinyo ma badan si am tala-tala tinggal badan Bustami yo Pak Datuk Santai di sinan kalau kok dipandang Oh sadang inyo balik ke Bangko marah oto ke kota Bangko indak dipilang lamu bana ndak lamu to di jalan panek dek lamu bakal lamuan kain jauh panjang 9 Olah puat taleo di barando panek dek lamu di bajalan jauh bertambah hampir jua apa tando kini lampi yo Pak Olah tiboto di Bangko sampai ke daerahnya ma daerah kota Bangko satu tiboto baranti di laman rumah Pak Hoto talata ditampeknya lah turun si am talata cukui jo bini sekalian Tuhan
Ojo kui bininya sekalian disinan kalau kau dipandang deklah turuninyo laki bini lah naik ke rumah tak buka pintu rumah gadang. Olah sanang hati si am talata kok lulus badan mutami. Awak seorang tak punya anak kini lah dapet badan beranak lah dapet anak badan awak kok lai lulus jadi polisi untuk pembela kok lah tua tuan. Oh untuk pembela kok lah tua itu kalau dipandang tak guna dietong-etong lama nak paralu tu bilang lama bana tinggalan si am talata sedang di daerah Kota Bangko. Oto bilang badan mustami di sini ninyo disaran nyotes masuk calon polisi itu kalau kok dipandang. O sadang tes sabantu itu oleh tes Pratama lulus tes kedua lulus juga di mana badannya latihan di mana badannya masuknya di padang basi Oh awak sedang tes polisi bantu itunya masuk di padang basi risiko kalau dipandang awaknya sedang dalam pendidikan sekolah bagian polisi itu kalau kok dipandang. Oh balai raja kaulu balai di dalam lawi tinggalnya sedang tes masuk polisi dulu mande nandi mungko kita sabui tuan. Oh mande nandi mungko kita sabui. Oh agak sajo di badan mande. Oh mande lah tuo bantu itu. Ko ayah bertambah parah. Sakit ayah talabi sakit badan ayah. Oh adang makannya adang indah. Kadang-kadang bentuk kemati. Kadang-kadang nyawa kepai. Homarato mande imbawana onde nak kandung bustami lalamo nak badan nang marantau lampi dake ampe tahun kabai indah barito indah dona ho antana ma kampung bauni na antanan ma nagari nang pijak bustami dak takana buyong jo mande nasib mande na. Hoi ko contohnya yo na mande na ado badut sana dona ho mande disiko anak dagang harapan kabake ayah bustami sakit bustami jauh na ho di tanah rantau yo na Oh bustami jauh anak di tanah rantau kadayo badan mande indah ado pemilih harapan gadang ke bustami dape indah balik dak ado ibu dona di kami nambah dua dona. Ho di sinan bakato badan ayah bustami yolei ho mangece inyo sepatah dua patah. Honde dangan lah di mande bustami danga kato simaan buni hodangakan ambo mangecek kok sempat pendek ambo abe tinggal sama seorang akan anak adonan jauh ya dia ho anta kependek dia umudu ya lain rasonyo badan ambo lah banyak bana ujian tibo tuan.
Olah banyak bana ujian datang, kadang-kadang ada bantu anak, kadang-kadang ada bantu bini, kadang-kadang tiba bantu ayah, ada tiba merupai bantu mandi. Itu datang mendayu ambo, mambo jua alun namu apai, alunan sabananyo donan tiba. Oba itu kata badan inyo, ndak lama inyo mengecek dopak. Hogaloman air dalam jubung pai, horiak memaca tapi pantai yoda. Humana tinggalnya tu madi dekan buang aja lula pai. Bilangan sampai Tuhan. Oh ajalulanyo bilangan sampailah meninggal ya Bustami nambah namonyo lia mas tinggi ma itu kalau dipandang alainyo ala meninggal. Olah sampai aja Pak ya Bustami disiko kalau kau dipandang yo Pak. Wajalula bilangan sampai nyawanya japui di nampunyo lah jale mati badan ayah Bustami marato mande. Ate rumah yo pae onde nakkan wong Bustami mande yo mande. Balik lalai nak kena gadi ayah lah nyo japui nyawa dinan satu nyo japui nyawa na dinan kuaso na Oh nyawa nyo japui dengan kuasa ba itu kata badan inyo ndak guna do dietong lama lah datang urang nambah samu lah datang resiak sekalian mansolah jalenyo maningga. Oh namande dari Bustami naninyo maratok juo maratok melulung panjang mailyo badan Bustami balik lalai nak ke korong kampung pandangi ayana. Hona lamati ona jangan dirantau lamo-lamo Tuhan. Odisinan mai karang abean ukuran mandi bamandian. O mai kamu lairang mandian kok kuburan nala kali di sana nyo ayah Bustami. O sarato kamanakan nyo nambah namo nyo pa ayo maka manakan nepal yang nakal. O itu orang singkah orang ndak dapet salah banado seketek juo nambah namo si buyung Riki. Odisinan kalau dipandang alanian hati Riki kok sudah mama berkubuan ndak perlu membaca doa. Ndak perlu ditunggu do lama-lama mintu ombo usia hari kini Tuhan. Oh dah sudah kuburan kali mai lah sudah ramandian ukuran sumbayang selesai mai bersumbayangi ke dibawa oleh kedakek kubur dibawa ke pandam kuburan. Oh ndak lama orang dimambau lah nyobao ke pandam kuburan tumpak di mande badan Bustami naninyo tatap pai juo inyo ke kuburan yo Pak. Oh nak lama dosa sedang di jalan tiba di pandam kuburan narang kali mai lah masuk kubur. Oh satu tiba mai dalam kubur kamu lai mai rantimbuni maratok panjang mande Bustami Tuhan.
Marato mandenyo si Bustami one nak kanduang Bustami balik lalai nak kemungko-mungko pulang lalai nak anak mande calik lah anak labat timbun yo nak pandangi ayah masuk kubur Bustami ndak dapet mencali ayah berkubur badan nang jauh nak di tanah rantau na badan nang jauh na di tanah rantau mande marato rato juo salasai mai rantimbuni nambahnya babalik pulang tinggal mande Hosi Bustami pulang lalai na yona dari rantau jangan lama di kampung orang balik lalai nak kemungko-mungko ayah lalai lama ninggal mandi di rumah nak sama seorang mandi nak ada dona dosa anak-anak kandung tumpak mandi ibu yang Bustami dak tabado ibu dalam mangati nampak kacau je tuka banget tu ba itu ibu dalam hatinya marato di kubur ranakan wangi lama banana Bustami di rantau tanah rantau hola pendek umur badan nakkan wangi balik nagai delana Bustami kan jale mana tahu juo mande di sikona anak dagang dapet Bustamina ndak coba lihat nakkan wangi
tolonglah ibu nak di badan mana sayang jua mana. Oh jangan dirantau ya nak. Nelana dua ya Bustami nak mandi tampe bayi yo tampe bayi yo kini ayana masuk kuburan nakkan wangi Nak lama kita bilangkan babaliknya ke rumah. Dari pandam kuburan ke rumahnya berjalan indah jauh. Berjalannya indah doa jauh bana ndak lama inyo di berjalan. Sedang berjalan jalan jua anta malang antanya muju lah malang mande Bustami awak sampai tiba di rumah kain lah sudah rang campaan. Nampak kaki rumah larang kaluan kesadonyo bakato kemanakannya dari ayah Bustami nambah namo si Buyung Riki. Odah ngalapi elok-elok mulai kepada hari kini tinggal rumah nanadoko iko bukan do rumah badan balik kalian keduanya. Iko tanah pusako mulai kepada hari kini tinggal rumah nanadoko Tuhan. Mandang kato dari Riki manangi mande Bustami onde nak kandung Riki nae o Riki dangakan bana honda ibu nak jo mintu coy ko nasib badan mintu dusana indah bamande indah do Riki anak seorang di rantau pulau dapet bau usia dari siko kok sempat ambo bau usia kama mintu Riki kakapai dia. Kama mintu Riki kakapai rumah siapa kabatuju janjang siapa batingke ambo disiko nak badusana mandanga kato rupo itu bertambah berang badariki dangakan bana elok-elok kok mati-mati lah kok indah-indah lah itu bukan urusan ambo. Nanjale di badan ambo tinggal rumah jo tanah ko kambo juabi bukan nyobali Bapak Bustami Tuhan. Bukan Bali Bapak Bustami mandanga katoco itu ndak tabado ibu hati ndak kemain ndak tanggung sadia dalam hati tapi baa mengabakan
Oh laki masuk ke dalam kubur anak jauh di tanah rantau. Awak tinggal di kampung suami lakanai usia lo di kamanakan nyokama badan. Oh kakak pai oh tuane bajalaninya sama seorang pai. Ari bertambah petang yuo bangkusan kain lah di bawah di jujung yuo di kepala kama jalan nyuaran jalan ke daerah Lubuk Pinang arah ke Padang nyuaran. Hoba piti pak sesenti do bekepiang serimi nda awak berjalan sama seorang ya pak. Oh maratok juo sedang jalan nak labuni tangi mande onde nak kandung mustami yo nak. Oh balik lah nak dari rantau calik lah mande nak. Oh kanai usia yo nak usia di dua bako dari Bustami ndak ada ibu kemana kenaya dona. Olah jale mandi nak padu sana awak menompang sabatu betul menompang harapan gadang kadusana ayah dapet kemana kenyona. Honan mau siena akadayo badan mandi berjalan kaki sama seorang pae. Oh berjalan kakinya sama seorang aye mato badare-dare balinang jatuh aye mato jatuh ciek lah jatuh dua bak manik putih tali nyoco intan putih pengarang terlalu kejam kemana kenaya. Oba itu bana katoinyo nak guno to etong lamo nak paralu dibilang lamo bana dopa. Hopane dek lamo di jalan bertambah jauh yo di mainyo to tibuan yo pai. Hota diala di bandara tu kini di mato lataan latibo di Lubuk Gadang tuan. Oh latibo di Lubuk Gadang sedang berjalan nyo menangi sedang menangi nangi ju. Oh balai Pak Rajo Kaulu balai di dalam lawit tinggal mande sedang menangi yo berjalan dulu buyung Bustami. Oh kita japui Pak oh indah tobilang indah tobilang no lamo bana nak guno dietong lamo biari berganti hari. Nyo sedang latihan nyo masuk polisi pendaftaran nang kalamo nyo di sinan kalau dipandang awak sedang latihan yo nyo masuk di padang basi. Yo sedang lama awak latihan galak mande merupa-rupa galak ayah nampak tapi apa mengabahan awak sedang pendidikan bahan apa
Oh awak sadangnya pendidikan bana yo tangi sajo menjaweknya aye mato badarai-darai balinang-linang jatuh aye mato inyo menangi pak sama seorang lakon kata jadi di mandi ambu abana lakon kata jadi ndak mencubo do sekali juga galak mandi tabayang bayang mae magalak bapaknya ama rupo-rupo indah ado do ambo mencubo baru iko baru betuamu nan sabantu iko anak tak jadi di mande anak tak jadi di bapak anta payah ya sakit anta payah lo mande sakit tapi ba mangaban awak sadang pendidikan bangan nama awak sadang pendidikan mana indak to bilang lamo-lamo sadang pendidikan pak bantu itu lamu jua di badan dirinya mujua tibonyo di bustami sabanya itu samo latihan tak cabui namo bustan Otak cabui namo bustami rata tangannya nangkalo ora tak tangannya nangkalo lai badannya dapet tajam boy oh endak disiko doa di palamu de inyo la lulus pak jadi polisi lalaki pakaian dinas kok pangkat alun tinggi bana kok pangkatnya masih randa juo di katuan randa ndak lo randa baru lulus jadi polisi la bengkok cie buyong bustami pae dek karano utaknya elok dek karano utaknya ancak rutaknya sangat hebat bana diurang dak bisa dinyo bisa diurang dak dapet dinyo dapet olai tercabuinya pasukan elit lai tersabuinya pasukan inti Roba itu dalam serombongan lah dapetnya jabatan elok dapet lah cie bengkok kuning tuan. Oh dapetnya cie pak bengkok kuning di sinan kalau kok dipandang di madinasnya sawa ketu itu dinasnya di Kapolda Kota Padang. Oh di sinan badannya dinas indak toetong lamo bana ndak paralu dibilang lamo agak sajo di badaninya. Dek lamo bakal lamo ananawa ala lulus kadang-kadang pai main-main ketampe gae datuk santai tuan.
Oh kabangko inyo lun balik lunado pulang do ke rumah si am talata ba itu kalau kok dipandang. Oh ndak para lu to etong lamo ndak guno to bilang lamo bana do pak. Oh disiko sajo kabato pacape to potong kabat sekete ado dinas de inyo namparalu. O karano nyo bagian intel nyo indak main-main nyo bagian intel narkoba tuan. Oh inyo bagian intel narkoba dek karano bagian intel narkoba anan diperentan di kumandan tetap dapet di badan inyo. Oh dapet lah orang ditangkoknyo, orang tak tangkok pangkat naik oporan tibo dolunya di Kapolda Padang kini diopor ke daerah Bangko dinasnya di Kapolres. Oh daerah Bangko Pak dinas di Kapolres daerah Bangko di sinanyo diopor. Di Bangko narkoba sedang mengganas di parentan sinan dinas. Nak guna dato etong lamo nak para lu to bilang lamo bana. Dek lah dinasnya di Kapolres Bangko tentu nak ada jawaban apa ketampe si am talata apa Olah dapet dinasnya di Kapolres Bangko di sinan kalau kau dipandang kau tiba wakat tua dosarahat untuk keluarnya balik inyo sabanta ketampe si am talata. Nak lama kita bilangkan nanti si am talata nak tabado di sanangnya cukui bininya sekalian anaknya dinas di Kapolres Bangko tuan. Sadang coy itu badan mustami onan mande pak lahir takana mande jawab pak takana mande di mungko cukui jawab pak sekalian tapi baapo mangaban ditunggu sebantalai baru awak balik ke mungko. Oh mencali ayah jo mande ko ndak mungkin raso di sinan dibawa ke daerah Bangko di kontraan rumah rencananya pak. Hoinyo sadang sabantu itu sadang dinas di Kapolres Bangko tinggal ninyo di sinan pak Ho balam taranggo ate tanggo manyang tau ate pintu salam ta'azim badan kita alias sakete tantang itu Tuhan. Oh alia sakete nyawa tentang itu to alia kabake mandekan luang mande bajalan tarwiju sampai di mande bajalan netibo di daerah Silawi bajalan kaki pak. Hosamo seorang yo pak indak tabadoli tak badan indak tabadoli tulang awak bajalan sama seorang badan latu
bantu itu Tuhan. Oh badalah tuonyo bantu itu inyo berjalan kaki jo di sinan kalau kau dipandang maalun sajo badan inyo. Oh di sinan kalau kau dilihat inyo berjalan tarwi jo. Oh kok lapar taraso awi di mana pak rumah tabuka nyo minta nasi sepinggan nyo minta air segale kau untuk lapar yo pak untuk lapar sedang jalan ba itu bana badan mandi. Hona ninyo manangi juo aye mato badare-dare manitik-nitik aye mato lamo bana bustami badanang pulang na Olambe bana na badanang balik ba itu bana katoinyo inyo bajalan mandet tarwiju bajalan talita tailele cokacang menjalang yunjuang ho bajalan taita bantu alang menjalang gunung mande bajalan gaji tarwiju Tuhan. Ode mande atau tibo di nagari sindang lah nampak daerah lunang mande berjalan semua sorang de inyo berjalan juo. Oh nak to bilang do lamo bana nak paralu dietong lamo dopa. Oh mande berjalan tarwi mana rui kaditompang oto nak lalu bana oto ditompang di stop oto nak baranti. Oh maloto namu baranti pakaian lah cabik kok baju lah cuma di malo orang kabaranti Tuhan. Oh di malau orang kabaranti di sinan kalau kau dipandang maalun saja badan inyo maalun badan mandi tadi. Oh berjalan jo pak sama seorang bantu orang gilo dipandangi kama jalannya mandi tadi latibona di pasar tapan Tuhan. Olah tibonyo di daerah Tapan Satu tibo di daerah Tapan O balam taranggo ate tanggo Manyang taurai late pintu Salam ta'azim badan kito alielo O tantang itu pak Oto japui buyong bustami di sinan nyo minta izin ke kumandan. Oh kumandan dangakan bana minta cuti seminggu kini. Oh minta cuti seminggu kini ambo ado perlu bana rencana nak balik kampung
Oh rencana kumandan nak balik kampung Dek kumandan sayang Bekek Bustami dia izin 2 minggu lah sudah keluar surat izin mansonyo cuti 2 minggu barangkek Bustami sekalian. Oh satu lah barangkek badani nyo pai tampe ayang kek nyo nambah namu si am talata yo pak. Oh satu tibo di labu rumah baca assalamualaikum menjawab si am talata alaikum salam kata si am naik lana hati rumah Tuhan. Oh naik lana hati rumah mandang kato bantu itu ibu adolo sekalian. Olah dua-duanya ate kurisi bakato badan buyung Bustami apa dangakan bana cukui jo ibu sekalian yo bu. Hokok dape ambo bakan dak pinjam kenoto pak badan ambo rencana kebalik kampung kepulang kamungko yo pak. Hok balik kamungko mencari ayah jonde kandung antalai duit anta mati pak Oh anta lai duit jupa anta mati anta mande ndak dolai mande di sinan pak ndak badu sana mande aslinya dulu orang ulu Jambi cuma naya asli ramungko pak Oh mande manurui badan ayah sawakatu ambo kabarangke menuju tanah bangko yo kapai pemarantau. Oh ayah lacok sakit-sakit mandela tuo bantu itu antalai duit antai indah yo pak. Oh pinjamkanlah oto badan ambo untuk balik kamungko pak Oh mandanga kata coy itulah berang si am talata onde nak kandung Bustami oto apa angkan dak meminjam pulau kok para luang pakai sajo manga sampai meminjam berarti apa indah apa ang todo bakare juo di hati yang Oh mandanga kata badan si am talata nyo ambil tangan si am talata cukui jo ibu sekalian no apa 100 ibu nak bantu itu dopak nian ambo pak Oh mako sampai oto mo pinjam pak amo takui kekane berang amo takui kekane berang dia pak dengan ibu mako mo pinjam pak Oh to dulu yo pak walau ambo ala coiko pak walau ala pakai pakaian dinas ambo kapak nak kaleng ambo ka ibu nak kajau ambo anggap gae Oh badan ambo yo pak ba itu kato si Bustami Tuhan. Ombo anggap gaib pak badan ambo picayolah pak badan apa nanambo indah do pak kabaduto Oh mandang kato bantu itu iko mana konta oto ambil lah nak piti sado sampai Oh bapak senapa kepada nang Bustami ko asyang bedo ayah jo mande bau ayah jo mande ka daerah bangko samo di bangko awati
samo di bangku awak tinggal itu kata badannya Omandanga ketoco itu terima kasih Pak banyak-banyak Oh terima kasih Pak banyak-banyak Nyo ambil sekali kontak otopiti Nyo lagi di badan si amtalata kau untuk biaya jalan Ndak namu Bustami ma ambil nyo Lekanai berang di si amtalata kau ndak ngambil piti nangko Berarti ang ndak nganggap ambo bapak buyung Ba itu keto badan nyo Oh tapaso piti nyo ambil Pitinyo ambilnya barangke buyung Bustami menuju daerah Oh mungko Pak Oh barangke buyung Bustami menuju daerah mungko Oh barangke inyo dari Bangkok ke mungko nyo aran nati di malo tekai bola lamo mane betingga akan Oto bajalan taruju ndak lama to di bajalan latibo di daerah perantak di siko kalau kau dipandang Oto bajalan taruju sadang jalan andel nyopor dari satu opor kedua dari dua lape ketiga dari tiga lape kampe dari ampe malompe limo Oh tambah di limo tambah tanang Apa tando larinya tanang Dang-dang lari 80 Ado mencilok ke 100 Ado cipi ado bili 120 lari oto O kasuo amper kilometer laraba-raba tonggak kawe kajaba kaja simpang dape kajaba kaja simpang tinggal indak tabilang simpang dape indak taetong simpang tinggal di mau toto tibo antibo di danau sungai Panganu Tuan Oti boloto di danau Kurinci Setoti boto di danau Kurinci Ndak lama to di bajalan di sinan Kalau kok dipandang Ndak paralu dietong lama maalun badannya Tadi agak sajo di badaninyo Haga inyo buyong Bustami dek lamo to bajalan latibo di pasar sungai Panumara oto ke puncak Tuan
Oh mara ke puncak sungai Panu ada lama bakal lama anoto berjalan taruju. Oh indah di jalan tot palamo di mau tot tiboan lalape kajangki ayam tuai. Oh lalape kajangki ayam lape nagari jangki ayam menampu daerah panada latibo to di tapan lape nagari pesatapan baru sampai ke talang kubu nak lama nasi dimakan bedo jomande lain dak batamu oh lape nagari lape nagari talang kubu na oto berjalan yo latibo di daerah kumbuang lima lo badan nak karagu mande di baak ko antanonyo alalamo hilang di kampuang na oh satu lapenyo nagari kumbuang menampu simpang tanah sira di madu dua awak bamanuang ayah jomande. Oh la baping sa lape di simpang yo tanah sira oto berjalan taruju tababang nagari lunang lanyo daki si bukit dado. Oh lape nagari bukit dado latibo to di sindang tababang nagari Silawi. Oh mandaki oto sekali mandaki ke bukit nanado. Oh tasabui bukit sualang lah mandaki oto di sinan baru sampai ke lubuk pinginang mae. Baru sampai oto ke lubuk pinang seto tibo oto di lubuk pinang oto berjalan tarweju. Mana lama dapat kita bilangkan to potong kabar sekete anggaran pukulnya 10 siang. Lah sampai ke daerah muko-muko lah tibo di bandara ngatu malah tibonya di bandara tu seto tibo di bandara tu salamara oto ketampik mandi dicalik pondok buruk ndak ada lai laun mamewa rantagaan malah rumah batu pak ema batu elok dulu rumah mandewa ndak ikoro kini mangakot sampai seranca iko bana
Baranti oto di halaman rumah baru bertanya badan bustami malah turun nyote oto seto turun tarui kalaburu magadang baca assalamualaikum menjawi urang ati rumah Waalaikumsalam katonam punyo. Baru di sini ninyo bakaton de apa nama uni rumah o apa serato ete ikut tampe rumah mande ambo dulu mate kato badan bustami. Kebetulan apa nama balik tanah nyo tahu di badan bustami tahu dia ya jo mandenyo. Onde nak kandung bustami nan tanah nak lah kami bali nyo jua di kamanakan ya bustami na Maya bustami semenjak bustami tinggal ayah meninggal nak sokatu itu alanyo ayah berkubuan selesai ayah berkubuan mande bustami disiko kanai usia dinyoyo di kamanakan ayah bustami. Nambah namanya si Buyung Riki ba itu sekali kata orang nampunyo rumah di sinan bustami kamanjawe di maku buaya bopak ba itu sekali kata liau mandanga kata bantu itu kok ingin nak mencalik kubur apa sadio mantan nakkan wengi apa sadio nak mantan nyuantan badan bustami ndak lamo inyo di jalan sampai ke kubur badan ayah aiko kuburan ayah bustami tepampang namo di batu mejan mansoyo ayah bustami di sinan kalau dipandang deklah jali ayah meninggal marato badan bustami oh ayah sayang jo bustami ayah meninggal ayah mande ndak ado kama mande tamica hari kama mande kade cari alamat nyobana ya nandata marato badan bustami marato melulung panjang dak ado ibo badan ay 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 Kok tanda wato bola ya bustami dengan mande ndak hati doya sai boyko ndak hati sai boyko bana kini ya masuk kuburan mande hilang kanai usia kama mande tami cari ya kama mande kabasi geyo ya alamat tapi nanda ado alamat sansai mande tami ya menangi juo di kuburan Tuhan
Hoi lianata ya mudia anata Bulia nak jalan kandale Kok laya dosia ruaya pertemuan tamiyo mande yo ya awak dek sayang bagi mane yo ya lata capai cita-cita na yakini Bustami lah jadi polisi lah dapet pangkat dukun yang dapet ayah lah meninggal na mane tau sepuluh ya walang kai buati Bustami yo ya konda aro awak kemande konda aro Bustami kaya nak kabatingan yo ya mungko ya oh dari dulu kaya lah bakawan Jale tinggal di tanah rumah Duk bako di kampung ayah kami tinggal Sore sepucu anda ayah buik Kini mande lekane usia kabaan nasib Mande Bustami mande lah tu oh ya bentuk itu ya Kok tando jale lo rumah kanyo tuju yo ya nak masalah di badan Bustami do ya tapi alamat indak jale kemaamat ni mencari ndak ado bodoh ya badan ayah oh nanapa na mantan kepandam kuburan tadi mencari Bustami lah menangi jo apa-apa atau menangi jantangi nak terlabih-labih cuba cari dulu mande Bustami mudah-mudahan nyoba tamu yo nak oh baru bakato badan Bustami yo pa onde apa nanelo ati yo pa Olah kapaya bertamu dengan mande alamat nanyo tuju di mande indah ado anta alamat tiba sedang jalan pak anta alamat dalam rimbo yo pak anta alamat di batang air pak ba itu nasib mande ambo mande na ado pai badusana Tuhan Honde mande sayang jo Bustami nama rantau mande nambah tuju kama jalan baran mangkok sampai ndak bertamu awak berjalan dari tadi berjalan joto sama seorang ndak ada nampak badan mande hondak tabado ibonyo hati Bustami dopak Wahai mato balinang linang badare jatuh Wahai mato jatuh cie lah jatuh duo nampak Horupo mande nyoba nampak bentuk bapaknya Tuhan Oh ala rato badan Bustami panggang simu buah nak batulang antak kok pandan ya meluruti kok ayah dikubur nak kepulang antak kok mande mengikuti yo ya Hoi nyo manangi nangi juo yo pak Ho tingganyo sadang manangi di kuburan balam taranggo ate tanggo manyang taurai ate pintu salam ta'azim badan kita alias sakete tentang itu oh walau dia alias sinan yu to tinggani nyo di sinan to japui mande si Bustami sadang di mato lataan latibo nyo di kurinci pae
Olah tibo mande adik kurinci mande bajalan sama seorang kok tibo lapa juawi di mana orang ada rumah terbuka nyobarani meminta nasi ba itu nasib badan mande coy itu bana perasaan bangkusan kain babawa juo ya pak. Oh anak tabayang-bayang yuo pae tabayang anak di ruang maton de Bustami anak mande di makon nak Bustami tinggal jauh mande di bajalan nak namatamu dona jo Bustami na Oh hari ado pukul 8 malam Kamaning ka pukul 9 lah lewat oto dipandang menjawe pukul 10 nyo ambek di mande buyong Bustami seto nyo ambek oto tadi oto diambek lah baranti kebetulan supir seorang saja anak bujang ketek mata bana. Oba kato na mudo tadi kapai ka mama kato na mudo onde nak kanluang na mudo nanoto na mudo nangko kapai ka mabaran ko itu nak mande nang kabatanyo oto ambo muatan loba jusi sawi ado balado di atenyo oto koma sampai ka bangko bongkanyo di pasate Obongkanyo di pasar baru yo pasate yo pasar baru bacaan samo kaduonyo ba itu kalau kau dipandang ko iyo nak sampai ke daerah Bangko manompang na ambos enggak sekali kini manompang mande jona mudo jona Homandanga katoco itu naik lama te oto lah naik mande badan Bustami barangke dari kurinci lah Bangko nangkanyo 7 tuan Olah Bangko nagari nangkanyo 7 ndak lama kita bilangkan sedang di jalan oto tadi lalape dari danau sungai Panu oto berjalan tarwiju opane dek lama di bajalan nindak di jalan di palamu di pacapek kabasa ketek tibo wakatuyo jangkonyo anggaran pukul hampir subuh lah sampai ke daerah Bangko tuan Olah sampainya ke daerah Bangko lah baranti oto di pasate sehingga ikonyo mandai badan oto ambo ba itu bana kato na mudo jadi mana kato mande Bustami lah turun mande Bustami Hosatonyo turun ate oto nampak lah kurisi pak sedang talata iyo lah palantanyo nam panjang duduk-duduk mande di sinan lah pelit dia teoto pae Olah pelitanyo dia teoto ndak guno to bilang-bilang lamo ndak paralu to etong lamo bana O tinggalan mande pak sedang duduk di palanta balai rajo kaulu balai di dalam lawi tinggalan mande di Bangko dolu buyung Bustami Ho kita japui Oh tajapui lebadan
Tojapui badan buyong mustami nak guna to etong lamo maalun sajo badan ninyo. Na ninyo mande na nyo calik na ado mande batamu babalik kau to balik. Oh selamat tinggal muko kabangko badan babang alie. Oh tuane. Oh maka bangkonyo badan babalik inyo bajalan leoto tarwiju. Sadang jalan oto dipandang tumpak di badan si Bustami Boati. Oh indah tabang aduh. Ibu hatinya indah tabado di sinan kalau dipandang lape negari muko tababang si lubuk pinang. Lape negari lubuk pinang lati boto di Silawi. Lape negari si Silawi tababang daerah Lunang. Sudah itu daerah Kumbuang ado negari Talang Kubu. O lape negari Talang Kubu lati boto di tapan maraoto kakuringin Cina Mamara lotonyo kekurinci oto bajalan tarwiju nak paralu dibilang lamo. Ndak guna to etong lamo banat satu to bajalan juo indak di jalan di palamo. Di mau to tiboan manurun oto dari puncak lah sampai oto kakurinci Tuhan. Lah sampai oto ke Kurinci satu lah sampai ke Kurinci oto tarui arah ke Bangko anggaran pak pukul 9 pagi lah sampai oto di Bangko tarui tampe si Amtala. Otalata oto ditampe nyola turun badan si Bustami. O satu lah turun dari oto nyotarwi kalabu rumah baca assalamualaikum alaikum salam kata apa ikum apa konta oh to pa
kontak oto kontak selesai nyolataan naninyo si amtalata sedang nyo duduk je bininyo nyo tarui Bustami masuk bilik seto tiba di bilik dalam menangis isa-isa aye mato badare-dare mau jalabe aye mato ya pak. Wah tangi di dalam bilik pak onde mande sayang Bustami mande odi bana mande tempat tinggal mande negari di mak nambah pijak nak batamu awak jomane mande kamamane tami cari kamamane kabat subuh kamamane kadisigai alamat jatuh mane honanda ado mane kok coiko mane mamang perhatian alamat Bustami mane mati dulu Otadangainyo Bustami menangi dalam bilik baru berkata badannya siam telatamu awak caliinyo ke bilik mengaku anak badan awak nyapai berdua laki bini satunya tiba dalam bilik dicalik Bustami sedang menangkui dekat bantai mata badare-dare. Honyo bang ecek badan siam telata baduho jo bininyo tadi nak kandung sayang nyo apa di mako nak badan salahnya aku sabab kerana nyo balik buyung mencalik mandi mangamanangina dalam bilik anak Homanga menangi nak dalam bilik. Ado kok salah kami berdua, ado salah kok kami jo apa ba itu kato badaninyo. Oh mananga kato badan apa menjauh badan Bustami. Ndak ada salah do pak badan apa, ndak ada salah pak jo ibu do pak. Honan salah badan Bustami bana lambek bana Bustami pulang lamo bana mencalik mande serato jo ayam bopa awak sampai pak di mungko ayah lalamo di maningga ayah meninggal mande tahu usia di kamanakan ayah ndak boleh tinggal di sinan karena bukan bali mande do pak. Oh mande tahu usia kama bacari pak mangko Bustami lah manangi ndak ado ba mande do pak badan tami pak Omandanga ketoco itu nak kandung buyung Bustami jangan mengecek luang indak bermandi jadi kami berdua ku indak ayang ku indak induk engkau ba itu kato badalia onde nak kandung Bustami tumpak di kami nambah dua menganggap badan Bustami indak menganggap anak angke dona. Oh indak menganggap orang lain sebantu anak kontan kami atena nado bakana anda ado kanda nak kabulian tanda adona rang manyuana Onde Bustami sayang jo apa Bustami sayang jo ibu mola keluar nak sama dua-dua ndak elok bawa menangi ndak boleh dibawa menangi dalam bilik percayalah nak bagi apa leja lena nasabananyo nan kito idui ate duya selagi nyawa di kandung badan musibah indak kekalape ganjaran tetap ado juo yona
Hoko ado janjian bertamu Bustami dengan mande pasti bertamu tamu juo tapi kok indah kabatobo kamabana mande dicari kok indah kabatamu nak ndak kabatobo yuange Oh baru sana hati Bustami ndak guno to etong lamo di sinan kalau kok dipandang Oh baru keluar dari bilik nyoba sumko elok-elok duduk lainnya di kursi badakatan Ojo badan apa Oh sadangnya dua jua biari saritu Abiari baganti pakan Nabi pakan baganti bulan Oh abi bulannya asa bulan itu tumpak di badan pak diri nyonyo ala tarwi dinas balik Olah tarwi dinas balik nak lama inyo sedang dinas awak nan sedang piket bana Anta malang anta muju malang indak dapat ditulak muju indak dapat diraya Oh awak sedang ado bana piket sedang menjago bana tadanga orang pelanggaran tapi dilamankan tu ke Polres bana Oh, orang digeser pakai onda-ondanya ambil di anggota nang tu amak nang gae nyokat tapian dia anggota banyak tuan Onyo katapian dia anggota banyak lanyo suruh pak dalam katapi di sinan kalau dipandang orang lah banyak menghubungi nentu nenggaik tadi maalun pangke ama-ama Oh inyo tu kalau kok dipandang nyo sadang tu manyo duduk juo sadang duduk inyo di ate tu ma bajuntai di ate batu Oh di sinan kalau kok dipandang orang laibo mengaban baru bakato badan Bustami mangatu di luar barami-rami Onde dangan lah di kumandan nado seketik tu mah orang tuonyo gesernya pakai onda lah lecet kulit badan gae ondanya ambil di anggota apa Ondanya ambil pak di anggota mandang ama-ama nengkana geser pakai onda keluar badan Bustami seto keluar dari lokasi piket nyecaliek bana keluarnya caliek bana nyato Oh anta malang antanyo muju lah muju antaro malang kok mujunya kalau dipandang satonyo pandang orang tua tadi kira mande pak badan Bustami tuan Oke romande badan Bustami dek lah nampak mande di badannya menggapai badan Bustami onde mande sayang jo Bustami onde iko mande kironyo lapaya Bustami mencari bacali kamu muko mande
Honda batamu mande jo awak do mande, ndak batobo mande jo bustami. Dapet kini badan batamu mae. Oh dapet kini mande badan batamu batobo awak disiko ba itu kato badan inyo manangi nyo baduo aye mato balinang-linang. Oh baru bakato badan mustami lapian nonda namang geser janonda di salan pulo iko ko tanggung jawab ambo nanta geser ko mande ambo Tuhan. O nanta geser ko mande ambo nyo awa o mande di bustami nyo tagaan mande elo la nampak di mande anak nyo banana datang manangi mande memandangi. Honde nak kandung bustami samanja anak mabuyong hilang dari mungko-mungko. Macam ganjaran tibo bagai ganjaran datang yona. Honda tabado banyak musibah ya mati mandeta usia mangkolape kana gari bangko na O mangkola pena kana gari bangko mangko batamu kito disiko sinan bakato badan bustami o mande sayang jo bustami namande jan rusu jo kala batamu mande jo bustami jo ambo mande tingga mande jan Hoka mano mano mande O mande jan kamano mano nyo ambil sekali kontak oto nyo pinjam sekali oto dinas nyo bao mande ke rumah si Amtala lanyo nayen mande ate oto nak lama oto di jalan latibo di rumah si Amtalata. O satu tiba di rumah si Amtalata di sinan kalau kau dipandang nak paralu tuetong lamu bana. O disiko kalau dilihat lanyo turunkan badan mandi. Setelah nyo turunkan badan mandi nyo turunkan dari ate oto nyo bawa naik ate rumah. O setelah tiba ate rumah baru di sinan nyo mengece. O apa sarato ibu yo pak. O nasib kamu jua di mande ambo bana nampal yang muju iko komande pak badan ambo Tuhan. Oi koko mande mapa badan ambo ba itu kato badan inyo mananga kato rupo itu. Oh di sinan kalau kau dipandang nak paralu dietong lamo dek mande ala batamu baru mengecek badan mustami onde mande edang abana. O tumpak na rumah na nadoko jan dianggap kurang lain. Anggaplah rumah mande nampunyo mande. O iko ayajo di badan mustami. Iko mande nyo di badan mustami. Iko ko bilik badan ambo mande. O pai mande ke dalam bilik ukuran mandi bau mandi. Ganti pakaian badan mande mande.
Oh gantilah pakaian mandi badan mandi. Jangan mandi menangi juonan hati. Jangan mak dipasusah itu kato. Kosi Bustami pa Odesenan kalau kau dipandang bersanang-sanang badan ninyo mandi sudah mandi ganti baju olah bagala-gala hati rumah belah elok gala badan mandi. Oba kata mendeka anaknya jadi pulang Bustami kamungko-mungko lai baca liat nak kubuaya nak Oleh baca liat kau nak kubuaya mendengar kata rupa itu ko itu namanya tanya lai mande ambo mencalik bana elo ombo pandang bana mande abe di sinan kalau kau dipandang Homalinyo agak sajo ma di badan ninyo kalau de inyo ma badan nyo buyong Bustami. O sanang hati ndak tabado ala urabi nang katau ala batamu jomande nyo Tuhan. O bakato Bustami kamandenyo onde mande dengan bana di rumah mande dulu gak sabanta. O Bustami piket dulu mande Bustami bana tadi nama jago ambo babali dinas bali Tuhan. O mandanga kato anak lasanang hati badan mande lapai Bustami piket ala barangke kakantua bali mande latingga ho ditampe si ampa Omane tinggal tampe si am talata Bustami tiket baba O sadang piket dalam kantor ndak namo sesudah itu akatu piket lah selesai balik lo Bustami pulang. Oh balik lo Bustami pulang seto tiba Bustami ditampik badan si am talata. Oh nasi lata-lata ate meja cukui bersama sekalian nyu ambil nasi di Bustami ala nyu tambuan masuk pinggan mulai lainnya kekamakan nyu ambil sendok sebuah. Oh dek sayang Bustami bakek mande nyusuan badan diri mande sesendok mande Bustami sesendok lo si am talata sesendok lo bini dari pak si am talata. Hoba itu sayang ke mande ketigonyo onde mande dengan bana mande. Ho kota apa menolong ambo kota ibu membantu ambo ndak dapet do mande jadi polisi mae.
Oh nak dapat domande jadi polisi. Ba itu bana kato inyoco itu kato Bustami. Oh mandanga kato anak indak tabado senang di hati sajuk di dalam kiro-kiro. Oh terima kasih lah nak kanan satu untung ado apa ko menolong dengan ibu ko ndak ko sayo anak mande na Oh di sinan kalau dipandang nak guno dietong lamo bana nyinyo ala bagala ati rumah. Oh baru bakato badan si amtalata onde nak kandung Bustami kok pangkat lanai tarui alun yo nampak jodoh yang lai kejadi bini tadaga lo apa nak gendong cucu na Oh tadaga lo apa nama gendong cucu mandanga kato bantu itu menjawe buyong Bustami lu nado dopak diambo nampak lu nampak kejadian rumah mo dopak Oh biasa badan dah olu biain dak terburu-buru asale nandape nangka elo pae Oh asalnya dapet panang kaelo di sinan kalau dipandang na malam semalam itu. Oh alala tidur serumanyo dek Bustami sayang kamande dako mande Bustami tidur tuan. Oda ke mandea Bustami tidur ba itu sayang badan ninyo ndak guno to etong lamo. Oh sayang kamande ndak tabado Allahu Rabbi nang katau sakalo lalo hari siang nam pagi sepagi tu hari tu tapek lah hari Minggu Bustami lai cuti pulo. Oh nyoba mande jalan-jalan nyobalian baju nanelo balian pakaian nanangga arancak balian barang perhiasan. Oh nyolagaan mande sekali ba itu sayang buyong Bustami pae. Oba itu sayang buyong Bustami selesai beli baju serato barang perhiasan ala di sinan kok dipandang nyoba mande babali. Hola tibo ditampek nyosi amtalata serato jo ibu sekalian lah duduk di kurisi bagalak-galak basanang-sanang ka ampek nyopae. Oh basanang-sanang nyo kampe nyo nak tabado senang dalam hati sunyi di dalam kiro-kiro sajuk di dalam pemikiran. Hoco itu kalau kok dipandang lah bayo iyo anak jo mande cukui jo inyo si amtalata sarato bini nyo sekalian hati si amtalata bertambah sanang. Kau lain nak kajauh do Bustami dari awak mandenyo ala batamu tuan. Oh mandenyo ala batamu la bagalak-galak rupo itu. Oh jatuh lah daun dalam palak katana jatuh sularonyo. Kodek lah batamu pa eyo mande joana sainggo iko kabakito pa
Oh ikan toda menoda-noda yo jatuh daun di ate batu katana jatuh sularonyo. Odeklah batamu ayama mande jo anak sainggo iko pak kabadolu umur panjang pak batamu juo Tuhan. Okok banane tumbuh tumanyo tu tengah sawah ambilnya langkuk tengah ladang si cere rimbun di baliknya. Okok ingin apa jo kaset kabar buka lah YouTube map sinar padang di sinan lengkap pak kasadonyo Tuhan. Oh kain karap selendang karap jangan dikili tapi kain ado baragi ramo-ramo. Oh kok ingin apa jo kaset rabab jangan ditonton juo oleh kanal lain di sinar padang menyimpannya Tuhan. Oh ilianata mudi anata. Oh kambang bungo di tepi jalan ado balangko di dalamnya. Kota daga apa jo Siril Asmara buka lah YouTube Sinar Padang official di sinalah ado olah menyimpannya. Oh si cerenya di lereng padi ko ada jalan ke tengah do banane di tepian deka bapa umpamo abi ko ado salah tukang kabajan sampai kami disalahkan. Oh pia banamo marajoki adiknya si baragano ko ado salah kabana babue nambah karang di tahun kini rila jo maaf sekali ko. Oh balik dahulu pak mengko bala kayu lapuk jangan dipijak kok banan biso di dalamnya. Oh kok ada apa Joni di tanah rantau mendanga kabar kok ada salah badan awak rila jo maaf sekali ko pak Oh simpelo pak buah simpelo jatuh daun di hati rumput sainggo iko badan kita jo assalamualaikum. Oh kami tutui pak